lub sij hawm uas Zeej Yim khiav dim ntawm Hoo Toos rooj ntxiab los mus, yam uas Hoo Toos nws yeej xav tsis txog li hais tias Zeej Yim yuav dim tau mus ib zaug. Vim nyob rau zaum no Hoo Toos yeej npaj lub tswv yim los txhij thiab nto tshaj plaws li lawm. Thaum no lub Hoo Toos los txog, txoj hlua twb raug txiav tu poob kauv tib pob rau hauv lub qhov uas Hoo Toos khawb tau ntawd xwb. Hoo Toos mam li tig xam pes lees ua ciav yeej tsis pom Zeej Yim nyob rau qhov twg. Ces Hoo Toos thiaj li qw ib suab nrov nrov tag zog, vim yog nws chim siab qhov uas nws lub tswv yim thiab rooj ntxiab npaj los zoo npaum no tseem tsis pom thiab. Ces Hoo Toos thiaj li tig hlo caum lub. Thaum no Hoo Toos thiaj li nthe nqho rau nws cov tub rog sawv daws hais tias, cia li raws nrhiav Zeej Yim tam sim no, Zeej Yim mus dua qhov twg lawm? Ces ib tug tub rog thiaj li hais tias, nws sawv tsees tom ib pawg hav kub hnyiab uas tab tom vau vij voog los ua rau nws twb sawv yuav luag tsis yeej tag nrho. Los txog ntua ntawd ces nws thiaj li hais rau Hoo Toos hais tias, thov txim tsav xwm, txiv huab tais khiav mus rau nrad lawm. Thaum no ces Hoo Toos thiaj li hais tias, ua cas koj ho tsis ntes kom tau? Thaum no tus thawj tub rog ntawd, tus tub rog ntawd thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, hais rau Hoo Toos hais tias, thov txim tsav xwm, nyuag Zeej Yim ntawd heev kawg nkaus li, nws twb raug mob ntawm nws nthav thiab raug ntawm nws plab hlaub tib si lawm, los kuv twb tseem kov tsis yeej nws tag nrho. Ces Hoo Toos npau taws vog, Hoo Toos thiaj li thau hlo ntaj nrov seeb hauv hnab los mus tib ntaj ua nws caj dab tu nrho. Hoo Toos thiaj hais kiag twb los hais tias, zoo li koj ces tsis nyob tuag lawm. Hoo Toos kuj yog ib tug neeg uas muaj lub siab loj siab dav thiab tsis tas li ntawd nws kuj yog ib tug neeg uas muaj zoo lub laj lim tswv yim kawg nkaus li. Tiam sis thaum nws chim siab tuaj lawm tej tub rog no nws yeej tsis quav ntsej. Hoo Toos thiaj li rov qab muab rab ntaj ntsaws hlo nrov nthaj rau hauv hnab ces nws khiav tso sa ntws caum Zeej Yim lauj. Thaum no thaum uas tsis muaj dej lawm, ces Zeej Yim los kuj tsuas zoo li ib tug neeg dog dig lawm xwb thiab, nws kuj yuav tsis muaj zog, nws kuj yuav tsis muaj txuj txog qhov hais tias tej nqaij ntawd es yuav xab xeeb nqawm kiag tam sim tau. Zeej Yim xam raws rws rau ub rau no, tsis muaj ib teev dej hlo li. Zeej Yim mam li nco dheev tau hais tias ib txij li nws nkag los rau hauv lub vaj loog no yeej tsis pom muaj ib hub dej lossis yog ib qho dej twg txawb nyob rau qhov twg. Ib txwm lawm mas ib lub nroog twg yuav tsum muaj cov hub dej txawb nyob rau ob sab lossis yog hais tias cov hub dej uas txawb cog paj cog nroj tej rau sab nraud. Tiam sis nyob rau lub vaj loog no, thaum Zeej Yim tsoo tau nkag los ces yeej tsis pom ib teev dej, nws mam ras tau hais tias txoj txiaj Hoo Toos twb cuab ntxiab li ntawd rau nws, ces Hoo Toos yeej yuav tsum muab cov dej no nchuav pov tseg tas li lawm. Zeej Yim xav zoj, tej zaum yog Hoo Toos paub lawm lauj. Vim rau qhov hais tias Zeej Yim cov txuj uas tuaj yeem xab xeeb nqawm tau no, nws yeej tsis tau qhia rau ib tug tub rog qhov twg hlo li. Cov tub rog tshwj xeeb thiab cov tub rog nyob ze ntawm Zeej Yim ib sab uas lawv thiaj li paub xwb thiab tsawg tsawg leej xwb. Tsuas yog hais tias thawj hauv rog Vam Muas thiab thawj hauv rog Kav Tsawb xwb thiaj li yuav paub txog. Ho dua li ntawm thawj hauv rog Ntxuam mus rau lwm lwm tus tub rog lawm ces twb tsis muaj leej twg paub ntxiv li lawm. Vim li cas Hoo Toos thiaj li yuav tsum paub tau? Tiam sis kev zais yeej tsis muaj leej twg yuav zais tau ib txhis. Txawm yog hais tias Hoo Toos yuav tsis paub meej tseeb los hnov luag tej ntiaj rog qaum pes xyav xwb yeej ua rau Hoo Toos ntseeg tau lawm hais tias yog qhov tseeb lawm. Thaum no lub Zeej Yim yog raws rws rau ub rau no tsis muaj ces nws thiaj li nrhiav kev tawm ntawm lub vaj loog no mus, vim rau qhov hais tias tam sim no lub vaj loog no twb kub hnyiab yuav tag lawm. Ces Zeej Yim xam ncig pes lees rau ub rau no los yeej tsis pom qhov twg, tiam sis nws saib kiag rau tom tus taw ntsa yeej uas muaj ob lub pob zeb txheem nyob rau ob sab. Nyob rau kis nruab nrab ntawd tus taw ntsa yeej tab tom kub hnyiab nrov vij voog, ces khoob kiag lub qhov haum nchuv li ib tug txiv lam npua nkag ntag. Tiam sis lub qhov ntawd ces nplaim taws hlawv ntshawb hawv sab hauv tuaj mus xwb. Zeej Yim thiaj li khawm nkaus lub pob zeb tom no tib cuam tuaj mus nrov voog rau hauv, tab sis ho tsis hnov tsoo dab tsi, hnov nrov nkib nklawb no rau puag nram ub lawm. Zeej Yim paub hais tias qhov ntawd khoob rau sab nrad lawm, ces Zeej Yim thiaj li xam pes lees lauj. Nws xam zoj tig zoj mus pom ib daim tawv nees uas ziab nyob rau saum ib lub lawj qis qis xwb. Zeej Yim thiaj li zuag zog daim tawv nees ntawd coj los kauv kiag tag nrho. Ces thaum no Zeej Yim saib zoj rau tom lub qhov cub tod, nws saib zoj cov tub rog txawm siv qw vij vaj lawv qab tuaj mus uas yog Hoo Toos thiab nws cov tub rog xwb. Zeej Yim thiaj li maj mam khiav deeg pub pauv teb chaws kiag lub qhov uas hluav taws hlawv ntshawv hawv nrov voog sab hauv tuaj mus ntawd. Zeej Yim nrov voog ua nws tsis paub hais tsaus ntuj tsaus teb nti, qi muag nti dhau plaws ntawd rau sab nrad, nrog kis kloog rau sab nrad ub. Thaum no daim tus taw ntsa yeej ntawd mas nws muaj ob daim ntsa, ib daim thaiv sab pem no, ib daim thaiv sab nrad. Ho nyob kiag rau hauv tus ntsa yeej mas nws yeej khoob txaus rau cov tub rog mus so, mus cig nyob rau hauv tib si taug raws tus taw ntsa yeej ntawd. Ces nyob rau txhua txhia qhov chaw mas tus ntsa yeej no yeej yog xov pob zeb tag nrho. Tiam sis qhov no no ces ho muab xov ntoo, vim rau qhov thaum xub ces yog ib lub qhov rooj, tiam sis thawj txiv txav xwm uas yog Hoo Toos ntawd nws tau kom muab xov es txhob cia ua qhov rooj lawm, ces thiaj li muab xov ntoo rau. Ces kub lauj, kub tus taw ntsa tuaj mus ces thiaj li khoob li ntawd. Zeej Yim thiaj li kav taus tau qhov ntawd txim tawm mus. Thaum Hoo Toos lawv caum ris nrws los txog ntua ntawd ua ciav kev twm tag, lub qhov ntawd yeej khoob nchuv ntag, tiam sis yog hais tias tsis muaj dab tsi vov zoo zoo thaiv zoo zoo rau yus tus kheej es cia li txim mus xwb, ces tawv taub hau yuav kub hnyiab lawm tag. Thaum no Hoo Toos thiaj li ntsiab ntho rau ntawm nws ib tug tub rog xwb qwb thiab hais tias, Koj na, cia li nkag mus kom tswm rau sab nrad. Tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Thawj txiv tsav xwm, nkag mus tsis tau, kub hnyiab loj dhau lawm. Hoo Toos thiaj li hais tias, Nyuag Zeej Yim ntawd qhwv tawv nees xwb twb nkag mus tau, koj hnav ntoo koos maum hlau li no tseem hais tias mus tsis tau thiab los? Tiam sis koos maum hlau ces khoob kaj khoob kus xwb, ntawm xwb qwb los twb tsis muaj dab tsi npog, ntawm caj dab los tsis muaj dab tsi thaiv, ho ob sab tes los twb tsis muaj hnab looj tes, ces tus tub rog thiaj ntshai. Thaum no lauj, Hoo Toos yeej tsis hais dab tsi ntau, muab tus tub rog ntawd nias qees thiab ntsaws hlo rau lub qhov hau ces nrov voog tas sim. Hnov tus tub rog ces quaj qw tuas tes tuas taw, ua tsis tau li cas nyuam qhuav nkag tom ntej xwb ces cia li ntog nrov poog pom ob sab ko taw tuam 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 xwb. Hoo Toos thiaj li muab nws tseev nkaus ob sab ko taw lauj zog nrov rhev hauv los. Ntsej muag ces kub hnyiab caws tag lauj. Thaum no cov tub rog thiaj li ntshai lauj, tsis muaj leej twg kam nkag li lawm. Ces Hoo Toos thiaj li hais tias, Cov ntsej muag tais caus ntawm nej, tseem sawv dab tsi li ntawm nej? Kav tsij los kwv tus tub rog no tsoo phab pob ntsa no kom tawg los mas. Thaum no cov tub rog thiaj li muab tus tub rog uas kub hnyiab tuag ntawd coj los tsoo phab pob ntsa, rov toog ob lwm tus tub rog caj dab ces dauv lawv ho dam tag los phab niag pob ntsa ntawd txawm kub hnyiab tag ib nrab lawm los yeej tsis tawg li thiab ntag. Ces lawv sawv daws thiaj li thau lawv cov ntaj ib leeg ncav mus tsuav ib ntaj, ib leeg ncav mus tsuav ib ntaj, kub kub ces twb txav tsis tau ze li. Tib pliag zog lawv thiaj li tsoo tau phab rooj vag ntawd tawm los rau sab nraum no. Mam li saib no, daim tawv nees uas Zeej Yim kwv ces twb muab pov rau nram hav ntej nrad xwb, ho twb ploj Zeej Yim twb tsis pom lawm lauj. Ces qhov ntawd rau nrad ces tsuas yog hav nqeeb xyaw hav zoov, pem toj zog ces hav zoov lawm xwb, ho rov qab rau puag nram hav ces roob nqeeb du lug lug, ho lam cum nrig xwb lauj. Thaum no Hoo Toos thiaj li hais tias, Nyuag Zeej Yim no cas tseem khiav dim lawm thiab? Ib tug tub rog thiaj li hais tias, Thawj txiv tsav xwm, koj sim saib txoj lw ntawd seb. Lawv saib kiag rau ib muaj ib txoj lw maub zuag ntawd nkag rau pem hav zoov lawm. Hoo Toos thiaj li hais tias, Zoo kawg, lub hav zoov no loj thiab dav ua ntej yuav mus txog taws tsua. Ua li no, nej sawv daws kav tsij puav rau ob sab no kom thoob kom tag, tsis txhob pub nws tshwm dim qhov twg, thiab sawv daws kav tsij ze tsau rau xwb ntag. Ces ib leeg ib tug tsau, ib leeg ib tug tsau nrov vig voog lauj, nyias khiav nyias mus rau nyias ib sab, nyias khiav nyias mus rau nyias ib ce kaum lauj. Thaum no ces lawv tab tom yuav muab lub zoov no hlawv lauj, lub zoov no ces loj thiab dav kawg nkaus. Yog hais tias hlawv ces yeej khiav tsis dim li, vim rau qhov hais tias lub caij no nplooj qhuav ces puav luas ib txheej siab txij nkaus qaum taw rau hauv hav zoov xwb. Ho nyob rau ob cag ces hav nqeeb nto nti thiab daj rhuv xwb ntag, qhuav qhawv thoob plaws. Ua ciav tam sim ntawd tawm nrov voog sab hauv lub vaj loog los mus, ua rau Hoo Tooj lawv sawv daws tig hlo los mus saib, khiav daj li pem los mus yog tib tug poj niam. Tus poj niam no yog ib tug nyuam ntxhais hluas nkauj, kuj tsis yog ib tug nyuam ntxhais lawm thiab, thaj tsam li ntawm 18 19 xyoo ntawd lawm thiab ntag. Pom khiav daj li pem los mus, Hoo Tooj thiaj li nthe nqho hais tias, Koj tus ntawm koj cia li nres tam sim no, koj yog leej twg? Tiam sis nws ntsia ntsia xwb nws yeej tsis nres li ntag. Nws tsa zoj qhov muag saib rau Hoo Tooj lawv thiab nws cov tub rog ib leeg ib rab ntaj ntawm duav, ib leeg ib rab hneev ntawm tes. Thaum no ib tug tub rog thiaj li taw hlo rab hneev tuaj mus rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd mas txawv kawg nkaus, tsuas yog hnav ob daim tawv tsiaj xwb, npua ob daim tawv tsiaj, ib daim npua ntawm qhov tsos ho ib daim npua ntawm duav, thiab coj ib txoj saw noob txiv thiab pob txha tsiaj kaus tsiaj kaus tsov mas dai ua nri ua nrees xwb ntag. Ua rau Hoo Tooj tseem ceeb tag hais tias tus no yog leej twg khiav qhov twg los. Ces Hoo Tooj tus tub rog thiaj li tso plhuav nws tus xub hneev nrov fwj tuaj mus tiam sis tsis raug, nrov nrawb ntawm pob zeb nplees plaws xwb. Hoo Tooj thiaj li rub hlo Hoo Tooj tus xub hneev thiab nthe nqho hais tias cia li nres tam sim no. Tiam sis tus poj niam ntawd tsis nres lauj, Hoo Tooj thiaj li tib hneev tuaj mus tib teb rau ntawm nws sab caj npab, ua rau nws fiav si dov lam nrov kis kuag rau nram cov hav nqeeb lauj. Ib tug tub rog thiaj li tab tom yuav luag mus caum, tiam sis Hoo Tooj thiaj li nthe nqho hais tias cia li tsum tam sim no tsis txhob mus caum, kav tsij npaj nroos rau peb qhov hauj lwm xwb. Tus poj niam ko tsis paub xyov nws yog leej twg. Mas tus poj niam ntawd qhov tseeb tiag yog ib tug neeg txim uas tus thawj tswv nroog qub xub pom nws xub muab ntes tau. Qhov tseeb tiag mas tus poj niam ntawd nws yog ib tug neeg hav zoov los mus nyiag khoom. Thaum nws tawm los txog rau nraum zos no ces tsis paub mus qhov twg, ces nws thiaj li tau los mus nyiag khoom nyob rau lub vaj loog no nyiag mov noj. Tiam sis raug tus niam ua mov nws pom ces nws thiaj li qw tawg ntho, cov tub rog sawv daws thiaj li muab nws puav ntes tau nyob rau hauv lub vaj loog no xwb. Mas nws nkag los puag thaum uas Hoo Tooj tseem tsis tau tuaj lawm. Ces cov neeg txim nyob rau hauv lub vaj loog no Hoo Tooj twb tsis nco qab quav ntsej txog, thaum nws yuav npaj muab lub vaj loog no hlawv, ces nws yeej tsis hais qhov yuav tso cov neeg txim dim li lawm. Tiam sis thaum lub vaj loog no pib kub hnyiab, ces tus ntxhais hluas nkauj ntawd nws thiaj li dim thiab tsoo tau tawm los. Yog hais tias nws tsis tsoo tawm los mas ntshe yuav kub hnyiab, ntshe nws yuav kub hnyiab tuag rau hauv no xwb. Tab sis thaum kub hnyiab tag ces tej ncej, tej nqaj hlau thiab tej ntoo pib kub hnyiab, ces nws thiaj li tsoo tau tawm los mus xwb. Thaum no lauj, nyob li ntawm Zeej Yim, nws maub nuj nuag, nws saib ua ciav tsis muaj leej twg raws nws qab lawm tiag. Tiam sis Zeej Yim saib zoj ua ciav nyob rau nram hav txawm maub nrov zij zuag zij zuag nrad tuaj mus. Ces Zeej Yim os, nws saib zoj tsis tau lauj, nws thiaj li nkaum kiag rau ntawm lub hauv paus ntoo tos. Thaum no hav nqeeb ntxhov nphoo xwb thiab. Ces thaum tus poj niam nrad maub zij zuag zij zuag nrad los ze zog ntawm Zeej Yim, nws mam li pom txoj lw uas Zeej Yim los ua ntej cov ntshav nrog tawv tos. Nws saib zoj twb muaj leej twg los ua ntej los sav, nws thiaj li ceev faj zog ces nres zog lauj. Thaum no Zeej Yim twb thau hlo tau nws rab ntaj los tuav ntawm tes lawm ntag. Tus poj niam ntawd muab cov ntshav ntawd so zog coj los hnia hnia, ces nws xav zoj no yog ntshav neeg lawm. Thaum no nws thiaj li maj mam nyas los ze zog ntawd, Zeej Yim thiaj li tib laj nws rab ntaj tuaj mus. Thaum tus poj niam ntawd pom dheev Zeej Yim rab hniav ntaj lais dawb lias tuaj mus, ces nws pw pliaj loo thiab tig ntxeev hlo nrov poog pw nti rau hauv av. Zeej Yim tib nkaug tuaj mus, teb Zeej Yim tus hniav ntaj los twb nkaus rau ntawm nws caj dab, lub hau ntaj twb nkaus rau ntawd lauj. Zeej Yim mam li cheem zog nres nkaus tau, tshuav me me ces nws caj dab tshab plaws ntag. Zeej Yim mas saib zoj yog ib tug poj niam xwb los sav. Thaum no Zeej Yim thiaj li nthe nqho hais tias, Koj yog leej twg? ua ciav nws tsis teb hlo li. Zeej Yim thiaj li hais tias, cia li qhia los, yog koj tsis qhia los kuv yuav muab koj tua pov tseg. Ces tam sim ntawd nws txog siav qhia, nws thiaj li hais kiag ob los teb rau Zeej Yim. Tiam sis Zeej Yim mloog zoj, ua ciav hais siv zoj siv zaj ua rau nws tsis to taub. Zeej Yim thiaj li hais tias, hais dab tsi li ntawd ko? Qhia los seb koj yog leej twg na hos. Ces nws txawm rov qab teb ntua rau Zeej Yim tib tug siv zoj siv zaj thiab hais kiag nws cov lus tuaj mus, ua rau Zeej Yim tsis paub li lauj. Zeej Yim thiaj li hais tias, koj tsis yog Suav thiab los? Ces thaum Zeej Yim hais lus Suav rau los nws yeej tsis paub hlo li. Zeej Yim thiaj li hais lus Hmoob rau, ua ciav thaum Zeej Yim hais lus Hmoob ces nws kuj teb tau ob nyuag lo tim tab tim tau, twb tsis tshua thooj lus Hmoob tsawv thiab. Nws txawm hais rau Zeej Yim hais tias, thov txhob ua li cas rau kuv. Txawm hais tib tug txhav nroj txhav nrees li ntawd, ces Zeej Yim thiaj li hais tias, ua yog li ntawd koj yog leej twg ua ciav koj khiav los ntawm no? Ces thaum ntawd nws thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, lawv muab kuv ntes, kuv noj mov lawv muab kuv ntes, lawv yuav muab kuv tua. Zeej Yim muab txi los cov lus ntawd, ces nws tsuas tab tom nkag siab tau hais tias tej zaum yog nws los noj mov lossis los nrhiav mov noj es lawv muab nws ntes xwb ntag. Zeej Yim saib rau nws cev tsoos tsho thiab tej khaub ncaws tej lus hais, ua rau Zeej Yim rov qab ras thiab nco dheev tau lub puag thaum nws tseem me, ib zaug uas Zeej Yim khiav los mus, Zeej Yim twb tau pom cov neeg no los dua lawm, tab sis zaum ntawd cov neeg no twb tuag tu noob lawm. Vim rau qhov lawv lub zos raug neeg phem muab raws tua, lossis yog raug cov tub sab tiaj suab puam muab raws tua. Zaum ntawd twb xam hais tias haiv neeg no tshuav tsawg kawg nkaus, tab sis ua ciav tseem tshuav tus no thiab los puas yog tib haiv neeg. Zeej Yim nkawd tsis muaj sij hawm tham ntev tham ntau, Zeej Yim saib kiag rau nram taw roob, ua ciav ncho pa auv niab ho nplaim taws ces yaim nrov voog nrov voog sab nrad tuaj mus xwb ntag. Zeej Yim os hnov cua laj ntxiag, tiam sis muaj ob daim nplooj nqeeb kub hnyiab ya los mus lo nkaus rau ntawm Zeej Yim hauv pliaj. Zeej Yim thiaj li muab so kiag coj los saib, no yog nplooj nqeeb kub hnyiab los sav. Cov no tsis yog ya sab tim lub vaj loog uas kub hnyiab tid tuaj mus, tiam sis nws ya puag nram taw roob nrad tuaj ntag. Hoo Toog tab tom muab lub roob ntawm no hlawv kom ciaj ua hluav kom tag lauj. Zeej Yim saib zoj tsis tau lauj, nkawd tseem nyob ntawm taw roob xwb, ntawd rau puag pem tseem tshuav dav li dav, ntsia rau ob sab los tiaj li tiaj, tiaj ntees rau tom ub tiaj ntees rau tom no xwb lauj. Khiav rau tod los ua ciav nws saib rau puag tod twb cig nplaim daj pes vog nplawm nrov vig voog tod lawm. Ntsia rau puag sab tom ub los tib yam nkaus, txhais tau hais tias Hoo Toog twb muab lub taw roob no puav tag lawm lauj. Zeej Yim saib zoj tsis tau lauj, wb khiav rau tav mas tab tom yuav raug cov hluav taws no tuaj muab hlawv xwb. Khiav nce toj los yeej khiav mus tsis deb, ntshe tsis dhau roob no hluav taws yuav tuaj muab wb hlawv kom kub hnyiab tag thiab, xyov yuav ua cas lauj. Thaum no ces Zeej Yim thiaj li hais tias, wb cia li khiav nce toj tam sim no. Tus poj niam ntawd tab tom yuav mus, nws ntsa hlo ib suab, nws mam xuas zoj nraum nws nraub qaum no, ua ciav ib tug ceg ntoo qhuav lossis ib tug plawv ntoo ntawd uas twb qhuav tag es tshuav lub plawv tus ceg ntawd chob kiag rau ntawm nws nraub qaum. Twb xav hais tias yog nws muaj nws daim tawv tsiaj ntawd npog rau nraum nraub qaum ntawd me ntsis, yuav luag los ncaj rau tom qhov tsos thaum nws pw ntog rau hauv. Ces tus ntoo thiaj li chob mus tsis tob, tiam sis hais tias tsis tob los yeej tob kawg nkaus thiab, vim ploj tag nrho li ib tug ntiv tes rov qab rau hauv lawm. Thaum no lauj, ua rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd nws sab raj npab los tseem raug ib tug xub hneev, ho ntawm ib sab qab duav pu ntawd los tseem raug chob ua nws ntshav ces txias txev xwb thiab. Zeej Yim saib zoj ces Zeej Yim thiaj li hais tias, thov txim ntau, vim kuv xav hais tias koj yog yeeb ncuab. Thaum no ces nkawd ob leeg ob tug raug mob tib yam nkaus thiaj li sib pug. Zeej Yim ces ib ke deeg tab sis nws ob sab tes tsis ua cas, ho tus ntxhais hluas nkauj no nws ob sab ceg tsis ua cas tiam sis ob sab npab ces mob tag nrho li lawm lauj thaum no. Ces nkawd ob leeg thiaj li sib pug khiav los mus. Nkawd khiav los ib nyuag pliag zoj lauj, thaum no tus ntxhais hluas nkauj ntawd txawm hais rau Zeej Yim hais tias, leej nus, wb yuav khiav tsis dhau lawm. Txawm yog wb yuav khiav ceev npaum li twg los ib pliag hluav taws yeej yuav caum tau wb, ces ntshe wb yeej kawg tuag xwb. Vim rau qhov lub roob dej, lub roob ntawm no tsis muaj dej li, wb yuav khiav mus txog qhov twg los yeej qhuav qhwb qhawv xwb, ntshe wb yuav khiav tsis dim lauj. Thaum no lub Zeej Yim thiaj li xav zoj hais tias kuv txawm yuav los tuag nyob rau lub roob ntawm no xwb tiag li los. Ces Zeej Yim txawm xav zoj txog Mooj Tab hais rau Zeej Yim hais tias, koj txiv, koj yuav mus koj yuav tsum cog lus rau kuv hais tias koj yuav tsum rov qab los. Thaum no lub Zeej Yim tau cog lus rau Mooj Tab lawm hais tias nws yuav tsum rov qab los xwb. Ces Zeej Yim thiaj li hais kiag rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd hais tias, kuv tuag tsis tau, kuv yuav tsum rov qab mus xwb. Koj los ib yam nkaus, koj tuag tsis tau, koj yuav tsum xav txog tus nyob tom tsev tos koj. Ces thaum no lub tus ntxhais hluas nkauj ntawd nws xav zoj txog hais tias tshuav nws niam thiab nws txiv twb los laus lawm, nws thiaj li tawm tuaj mus nrhiav dua lub teb chaws tshiab, tuaj mus nrhiav dua qhov chaw noj tshiab, los ua ciav tseem tuaj raug nkuaj raug txhuv raug thuv li ntawd thiab. Thaum no lub nws thiaj xav zoj hais tias tuag tsis tau lauj. Ces thaum xav zoj hais tias tuag tsis tau, ob leeg thiaj li nrhiav lub tswv yim lauj. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd txawm hais rau Zeej Yim hais tias, ua yog li koj xav yuav ua li cas mas? Zeej Yim thiaj li hais rau nws hais tias, kuv tseem tab tom xav no xwb, xav tsis tawm li. Ces tus ntxhais hluas nkauj thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, cia ua li no, wb khawb qhov av, wb khawb qhov av tso wb nkaum nyob rau qhov av thiaj li yuav tsis kub hnyiab. Zeej Yim thiaj li hais tias, khawb qhov av no los, khawb qhov av tsis ncaj li os, tam sim no hluav taws twb yaim tuaj ze zuj zus lawm. Ces thaum ntawd tus ntxhais hluas nkauj thiaj li hais tias, yog li ntawd ces cia wb nce ntoo xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, koj xav li cas thiaj kom wb nce ntoo? Yog hais tias koj tseem xav tsis tau tawm tswv yim dab tsi tshiab ces txhob txwm maj hais tawm los, thov muab sij hawm rau kuv xav ib nyuag pliag tso tso. Thaum no lauj, peb ua tib neeg nyob, thaum koj xav thiab koj txaus siab rau koj txoj hmoo lawm, koj xav hais tias ib sim neej tsuas kawg li no ces yeej kawg li no xwb, koj yeej xav tsis tawm dab tsi tshiab. Tiam sis yog koj xav zoj hais tias lub neej yuav tsis los kawg rau qhov no, lub neej yuav tsis tuag rau qhov chaw ntawm no, yuav tsum peem mus tom ntej, yuav tsum peem kom zoo tshaj li qhov no ntxiv. Thaum no koj lub hlwb yuav ua hauj lwm ceev tshaj li qhov qub yam uas yus tsis nco xav, yam uas yus paub tsis txog li hais tias yus lub hlwb yuav xav tawm tej yam txawv. Ces thaum no lauj, Zeej Yim thiaj li xav zoj hais tias cia ua li ntawd no, qhov no twb du zog thiab ces wb muab qhov no hlawv kom kub hnyiab kom tag. Ces tus ntxhais hluas nkauj thiaj li hais tias koj yuav vwm los? Ntawm qhov yuav cia kom hluav taws los maj mam hlawv caum wb qab los, es wb tseem yuav muab qhov no hlawv kom kub hnyiab tau li cas? Yog muab qhov no hlawv kub hnyiab ces haj yam cuag nkaus li wb rov qab muab tus kheej tua kom tuag sai tshaj li qhov qub xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias koj ua zoo xav seb mas, thaum wb nyuam qhuav ze nws tseem cig me me xwb, tab sis thaum nws cig loj yog thaum nws cig mus deb lawm. Yog li no ces wb muab qhov chaw ntawm no hlawv kom kub hnyiab, thaum uas cov hluav taws los nrad los, los txog qhov chaw ntawm no yuav tsis muaj dab tsi rau nws kub lawm, ces wb kuj dim nyob rau ntawm qhov chaw no. Ho yog tias wb khawb qhov av, ntshe qhov av tej no pob zeb li pob zeb xwb, wb yuav cas khawb khawb yeej lawm. Tam sim no lub sij hawm tid tsuas tshuav tej lub tswv yim no lawm xwb. Thaum no lauj, ces Zeej Yim thiaj li khaws nkaus lub pob zeb thiab muab cov nqeeb ntawd mos tsuag tsuag mos tsuag tsuag ua tau tib pawg mos mos rau ntawd. Ces Zeej Yim teb txhuam ob lub pob zeb ntawd tib pliag zoj txais kiag nrov voog tam sim. Ces Zeej Yim thiaj li muab qhov chaw ntawd hlawv kiag tam sim lauj. Tos Zeej Yim ho muab qhov chaw ntawd hlawv thiab los nyob rau ntawd yeej tsis muaj ntoo loj kom txaus txais rau kub hnyiab los mus, thiab tsis tag li ntawd qhov hav nyom ntawd los ib nyuag do zog lwm lwm qhov thiab, ces yog hlawv los nkawd yeej tiv tau. Ces thaum no tib pliag zoj qhov ntawd maj mam kub dav zuj zus, ces Zeej Yim thiaj li hais tias tsuag tsuag qhov no kub tag lawm wb nkag mus nyob rau sab hauv. Ces nkawd thiaj li mus maj mam mus xuas tsuj tej ntawd nyob rau sab hauv, ces thaum no qhov uas nkawd ze ntawd kub tuaj mus lauj, kub dav zus dav zus tau ib cheeb tsam dav nkaus li peb lub qua tsev ntawd ntag. Thaum kub dav nkaus li peb lub qua tsev ces cov hluav taws uas kis nrad tuaj mus nrov voog tuaj ti nkaus ntawd lauj. Cov nplaim taws ces yaim kiag yaim kiag hauv npoo av tuaj mus, tiam sis tuaj txog ntua ntawd ces ho kub tag lawm, ces tsis muaj chaw kub lawm lauj. Ces cov hluav taws maj mam kub rau ob cag. Thaum no Zeej Yim thiab tus ntxhais hluas nkauj ntawd nkawd pliab qi qib rau hauv, ces cov hluav taws maj mam kub rau ob cag lug ntawm nkawd. Thaum no tus ntxhais hluas nkauj ntsia kiag rau cov nplaim taws, txawm hais tias yuav pob thiab ntsim qhov muag npaum li twg los nws twb tseem luag tau, nws twb tseem zoo siab tau. Thaum no nws thiaj li luag ntxhi ntsia rau Zeej Yim. Thaum nws luag ntxhi ntsia rau Zeej Yim, ua rau Zeej Yim nco dheev txog ib tug neeg twg uas ntev ntev los lawm nws tsis nco qab lawm hais tias yog leej twg. Thaum no lauj, Zeej Yim saib zoj rau nws, nkawd ob leeg luag ntxhi zoo siab uas nkawd dim zaum no. Ces cov hluav taws thiaj li kub dhau plaws ntawm nkawd mus rau puag pem nta roob lawm. Thaum no Hoo Toos thiab nws cov tub rog nyob rau puag nram no ntsia tuaj mus, ces Hoo Toos thiaj li hais tias, Tab tsam no ntshe ob nyuag ntawd twb cia ua hluav tag lawm. Thaum no txawm hais tias nkawd ob leeg, koj los muaj mob nrom siav nrag, kuv los qhov txhab nrhav nrog tawv to, los zoo yam li twb tsis hnov mob tag nrho. Peb ua tib neeg nyob ces zoo li no tiag. Thaum uas yus muaj mob nrom siav nrag, dim txoj sia los xwb mas nim zoo siab tsis txawj tag, tiam sis qee leej twb tsis muaj mob dab tsi, nyob tus ywj yees, ib nyuag muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv xwb los twb yuav muab txoj sia txo kom tu mus. Tsis nco xav txog hais tias thaum yus peem siav ciaj siav tuag, es yus saib txoj sia muaj nuj nqis npaum li cas. Dim txoj sia rov qab los xwb, txawm yog ib ce txawm yuav mob nrom siav nrag ntsa nrog tawv to los twb tsis hnov mob, twb tseem zoo siab tshaj li thaum uas yus tau ib thooj nyiaj los ib thooj kub ntawd lawm thiab. Thaum no lauj, ua ciav Hoo Toos ib tug tub rog txawm tau tes nki thiab hais tias, Thawj txiv tsav xwm, koj sim saib rau puag saud seb yog dab tsi. Thaum no lawv sawv daws thiaj li ntsia zoo zoo tuaj mus, ua ciav pom Zeej Yim thiab tus ntxhais hluas nkauj ntawd khiav dawb lias dawb lias los mus. Rau qhov tias thaum lub roob kub hnyiab tag lawm ces txhua txhia qhov chaw, qhov twg muaj cav kuj tseem coj pa puj pauv, tiam sis qhov twg tsis muaj ces tsuas yog pom dub nciab lawm xwb. Ua ciav Zeej Yim nkawd ob leeg pom tseeb kawg nkaus lauj, khiav deeg puj pauv. Thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Saud ntag Zeej Yim, ua ciav yuav heev ua luaj li. Tawv kawg nkaus li, sawv daws cia li caum mus thiab raws tua kom tau tam sim no. Thaum no lauj, lawv sawv daws thiaj li raws qab tuaj. Zeej Yim nkawd thiaj li ntxeev roob lawm ntawd raws cov hluav taws kub hnyiab ntawd rau puag nram tw roob lauj. Dhau lub roob no rau sab nraud ces yog nce rau sab taws tsuas, muaj ob lub roob tsuas nyob rau ob sab, ces kem nruab nrab ntawd yog ib tug kwj ha ntxees ntawd rau sab nraud lawm, mam li muaj dej nyob rau puag nraum ub lawm xwb. Ces txoj kev uas tus ntxhais hluas nkauj ntawd tuaj mus ces yog tuaj ntawd tuaj ntag, ho Zeej Yim tsuas xav hais tias nkawd ob leeg tsuas peem kom dim xwb. Tiam sis nyob li ntawm tus ntxhais hluas nkauj ces nws yeej peem ncaj qha rov qab mus rau nws vaj nws tsev lawm xwb ntag. Thaum no ces nkawd los lauj, los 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 ua ciav los txog ntua rau ntawm kis roob tsua ntawd uas yuav ntxees rau sab nraud. Ua ciav tam sim ntawd Zeej Yim nkawd saib kiag rau nram hav, muaj ib niag maum dais coj ob tug me nyuam, lawv hu hais tias dais coj tub mas yog cov tsiv tshaj plaws xwb. Thaum no Zeej Yim nkawd ob leeg tus twg los tus sab, Zeej Yim xav zoj hais tias ntshe yuav tsis los peev qhov nkawd yuav mus tsoo nrog tus maum dais ntawd. Ces tus ntxhais hluas nkauj ntawd hais tias, Wb khiav mus qhov no nrad. Zeej Yim thiaj li hais tias, Koj vwm los cas, nram ko muaj dais nyob nram ko na. Ces tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, Kuv txoj kev mus tsev nyob nram no lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, Hais li cas no? Tam sim no tsis tau lawm, tsis txhob mus nram ko. Ua ciav nkawd tseem tab tom sib sib chua ntawd xwb, tam sim ntawd cov tub rog twb caum vij vaj tuaj txog ze ntawd lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces kuv mus ua ntej lawm na. Zeej Yim rau ntua rau sab nram qab roob lawm lauj. Thaum no tus ntxhais hluas nkauj saib zoj tsis tau, yuav tsum tau lawv Zeej Yim qab mus xwb, tsis li ntshe tsis tuag rau hniav ntaj hniav riam los ntshe yuav tuag rau kaum hniav dais lauj. Ces thiaj li rau ntua lawv kiag Zeej Yim qab mus. Cov tub rog tuaj txog ntua ntawd tab tom tus maum dais npau taws vog dhia nrad tuaj txog ntawd thiab. Ces tus maum dais muab cov tub rog npuaj lauj, lawv nrog tus maum dais sib do, do mus do los, ntev loo, cov tub rog raug tom tuag ob tug. Thaum no thawj txiv tsav xwm Hoo Toos thiaj li muab tus maum dais ntawd tua tuag. Ces lawv thiaj li mam raws Zeej Yim thiab tus ntxhais hluas nkauj ntawd qab mus. Lawv raws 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 mus lauj, ua ciav thaum lawv raws yim mus deb ces kev yim phem lawm zuj zus xwb lauj. Thaum no Zeej Yim thiab tus ntxhais hluas nkauj ntawd nkawd mus txog rau lub qhov tsua laub lug no rau hauv. Zeej Yim saib zoj rau hauv ua ciav dub nciab lawm xwb, nws thiaj li khaws tau ib lub pob zeb muab pov rhees nrov nrij nrawj nrij nrawj hov ntxhe laws ntawd rau puag hauv lub qhov tsua nrov plog rau hauv lauj. Zeej Yim paub hais tias nyob rau hauv muaj dej lauj, ces Zeej Yim yeej tsis nco ntshai li ntag. Zeej Yim thiaj li hais kiag rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd hais tias, Wb nqis mus rau hauv. Thaum no tus hluas nkauj ntawd los sis tus poj niam ntawd thiaj li hais tias, Tsis tau, txaus ntshai dhau lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces koj kav tsij mus koj, kuv nkaum nyob rau hauv no tso. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd nws ib leeg los nws tsis tau luag thiab lauj, ces nws thiaj li lawv Zeej Yim qab mus rau hauv thiab. Thaum Zeej Yim mus txog ntua rau hauv, ces Zeej Yim thiaj li nrhiav tau ib qho chaw nraim zog. Zeej Yim thiaj li hais tias, Koj nkaum nyob rau ntawm no na. Qhov no mas twb ti kiag rau hauv lub qab tsuas lawm. Ces tus ntxhais hluas nkauj thiaj li hais tias, Koj yuav mus qhov twg? Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv nyob ntawm no xwb. Ua ciav nws nyuam qhuav tso plhuav Zeej Yim tes xwb, Zeej Yim twb nrov plog rau hauv hav dej. Ces nws txawm qw kiag ob suab hais tias, Tus nus, leej yawm dab, koj dua twg lawm? Tsaus ntuj tsaus teb nti xwb lauj, tsuas pom hais tias cov dej ntas ntoov, ho pom tus poj duab ci ci puag saum lub qhov tsua dawb lias saud tuaj mus rau hauv cov dej, ces paub hais tias yog dej xwb thiab hnov dej nrov xwb. Ces thooj txhij thaum lub sij hawm uas Zeej Yim nrov plog ntawd rau hauv xwb, cov tub rog twb qw vij vaj tuaj txog ntua rau saum lub ncauj tsua. Hoo Toos thiaj li hais tias, Tos me ntsis tso, cov ntshav los nres rau ntawm no lawm. Ces ib tug tub rog txawm luag kiag ob suab thiab hais tias, Yuav heev npaum twg, zaum no kuj los kawg rau ntawm no xwb thiab lawm sav. Thaum no lauj, Hoo Toos thiaj li khoov xauj kiag rau hauv, ua ciav pom ci npluaj sab hauv tuaj, dej ntas ntoov, ua rau Hoo Toos poob siab nthav lawm lauj. Yog hais tias hauv no tsis muaj dej, Zeej Yim nkawd yeej tsis lam yuav los nres ntawm no thiab nkaum hauv no hlo li. Txhawm rau qhov kom paub qhov tseeb hais tias tej lus uas tej neeg nruab zej nruab zog thiab cov neeg luag xyav nroo ntws hais tias Zeej Yim mas nws muaj cov txuj nqaij tawv roj ntsha xab xeeb nqawm los ntawm kev ua ntub dej xwb, puas yuav muaj tseeb tiag? Yuav paub qhov tseeb ces zaum no ntag. Hoo Toos thiaj li txib nws cov tub rog uas thaj tsam li ntawm rau xya leej ntawd uas tseem seem ntawd cia li nqis mus. Cov tub rog tsis paub txog ntawm qhov no, ces lawv sawv daws thiaj li zoo siab hlo nqis mus, leej twg xub tua tau Zeej Yim ces tus ntawd tau nuj suav plig xwb ntag. Lawv mas haj cav sib txeeb nqis ua tej tug cia li poob mus nrov ti toog plog rau hauv hav dej xwb. Tsaus ntuj tsaus teb nti, tab sis mas cov lawv maj mam nqis los ces lawv ib leeg tu tsau leeg tu tsau nqis los ntag. Thaum no lauj, tus ntxhais hluas nkauj ntawd los pos rawv qhov ncauj yeej tsis kam ua suab nrov, tsis muaj tsab peev xwm yuav ua suab nrov, ua pa twb tsis kam ua pa nrov li lawm thiab. Thaum no nws yeej tsis paub hais tias xyov Zeej Yim mus nkaum Zeej Yim nyob rau qhov twg li lawm thiab los ntshe Zeej Yim ploj dej lawm. Ua ciav tam sim ntawd ib tug tub rog nqis los txawb ntua ntawd nws mam saib rau qhov niag tsag tsua ntxhab nplas ntawd rau pem qab tsuas, ua ciav tus ntxhais hluas nkauj zaum tib pob caws pob vos pem lauj. Nws txawm luag nrov nrov thiab hais tias, Koj tseem yuav khiav rau qhov twg thiab? Mas tus ntxhais hluas nkauj no yeej tsis yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas yuav zoo nkauj dog dig thiab na. Nws yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj rhib, ntsej muag plhu soob xais caj zuag plias. Tsuas yog hais tias nws tej caj npab tes taw tsis dawb paug mos nyub nyoos npaum nkaus li cov ntxhais hluas nkauj uas nyob hauv vaj loog thiab nyob hauv nruab zej nruab zog xwb. Ob sab caj npab los tseem looj, ob daim niag taw tsiaj, ob sab caj dab taw los tseem looj, ob daim niag taw tsiaj tib yam nkaus thiab. Ho khau ces yeej tsis rau li ntag. Tus tub rog ntawd txawm luag ntxhi hais tias, Zeej Yim ne mus rau qhov twg lawm tus me hluas nkauj ntxim hlub? Ua ciav tam sim ntawd pom Zeej Yim rab ntaj laim dawb lias tib teb ua nws tus tsau tu nrho. Tus tub rog ntawd ces tsuas pom Zeej Yim rab ntaj dawb lias ua zaum kawg nkaus ntawm nws lub neej xwb. Tej ua nws taub hau kiv pes lias nrov plog rau hauv hav dej ntshav ces liab vog, lub cev maj mam vau nrov plog los mus. Thaum no lauj, Hoo Toos nyob rau saum no ntsia tuaj mus tsuas pom tus duab ntsa saum no tuaj mus rau hauv hav dej, ho nyob rau ob sab qab tsuas ces tsaus nti xwb. Pom tus tub rog lub taub hau nrov lam nrov plog rau hauv hav dej maj mam tog zus, ho lub cev mas vau los mus ntshav txuas ntsos liab vog, ua rau Hoo Toos poob siab nthav. Thaum no ob peb tug tub rog thiaj li qw vij voog thiab hais tias, Nyob qhov twg, nyob qhov twg? Tam sim ntawd ib tug txawm siv vau nrov vwg saum no los nrov plog rau hauv hav dej, caj dab twb tu nrho lawm thiab. Tus tsau maj mam dov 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 los nrov txeg rau hav dej tuag ncho pas auv niab. Tsuas hnov tus ntxhais hluas nkauj ces ib sij qw ib suab xwb, vim qhov nws ceeb loj kawg nkaus. Tam sim ntawd Tus tub rog uas poob rau hauv dej nws mam li xam kiag rau nws ob tug phooj ywg uas ntshav txuas ntso ntawm nws ib sab, ua rau nws poob siab nthav, nws tig xam pes lees, nws tus tsau ces twb tuag dub nciab lawm xwb. Tab sis mas nws nyob rau qhov uas tab tom ncaj rau lub pas dej uas tus duab ntsa saum lub qhov tsua no ntsa dawb lias tuaj mus rau nws. Nws tig xam pes lees rau ub rau no thiab nthe nqho hais tias nyob qhov twg nyob qhov twg xwb. Hoos Toos nyob saum no ntsia tuaj mus cov tub rog maj mam vau vig vag rau hauv hav dej ntshav ces txuas ntso ntso, ho tes taw ces tu tag rau hauv xwb, tsau tau tib pawg rau hauv. Thaum no Hoos Toos saib rau tus tub rog kawg nkaus uas nyob rau hauv lub pas dej maj mam xam pes lees rau ub rau no thiab tib tug tshav nkuj nkawd. Ua ciav tam sim ntawd Hoos Toos mam li saib kiag rab ntaj laim dawb lias tim qhov tsua tsaus ntuj los mus tib teb ua nws tus tub rog ntawd caj dab tu nrho. Thaum no Zeej Yim maj mam yom kiag nws rab ntaj rov qab los mus, tib rab ntaj dawb lias. Hoos Toos saib zoj pom sab tes me me xwb twb tsis pom lub ntsej muag. Ces Hoos Toos thiaj li ua tib zoo saib seb puas pom lub ntsej muag seb puas yog Zeej Yim xwb ntag. Thaum no Zeej Yim thiaj li cev kiag taub hau cev kiag ntsej muag los rau ntawm qhov kaj zog plwm pliaj ntus tuaj mus ntsia rau saum no. Hoos Toos saib zoj yog Zeej Yim tiag lauj. Thaum no ces Hoos Toos ntseeg kiag lawm hais tias Zeej Yim muaj cov txuj ntawd tseeb tiag lauj, qhov uas Hoos Toos xav dhau los ntawd yeej tsis yuam kev hlo li. Ces Hoos Toos thiaj li khiav tso sa ntws rov qab ceev li ceev tau tsam ib pliag ces Zeej Yim lam los caum tau lauj. Tiam sis khiav los twb tsis paub tias yuav khiav tau twg li lawm thiab vim rau qhov tias lawv raws tuaj deb dhau lawm ces xyov twb dhau lub nroog Kuas Ntso lawm los xyov tsis tau dhau li lauj, thiab xyov qhov no yog ciam teb qhov twg li lawm. Tiam sis Hoos Toos ces tsuas yog maub ywj khiav rov qab los lawm xwb. Nyob rau thaum lub sij hawm uas Hoos Toos tau coj nws cov tub rog raws Zeej Yim qab, raws Zeej Yim thiab tus ntxhais hluas nkauj ntawd qab tuaj mus, tuaj txog ntua rau ntawm lub qhov dej, Hoos Toos thiaj li paub thiab pom tau meej tseeb lawm hais tias thaum uas lawv raws tuaj mas Zeej Yim twb sab tsuas tuag lawm xwb. Tiam sis thaum tuaj txog rau lub qhov dej no, Zeej Yim rov qab muaj zog ntso, thiab tsis tas li ntawd tseem muab nws cov tub rog xya yim leej tua tuag tas nyob rau hauv lub qhov dej ntawd lawm thiab. Thaum no thiaj li ua rau Hoos Toos paub kiag lawm lauj. Nyob li ntawm Hoos Toos tus kheej, nws txoj kev xav, nws yeej xav hais tias tsis tas yuav khiav rov qab mus li lawm. Txawm yog hais tias nws yuav khiav rov qab mus txog los txiv huab tais yeej yuav muab nws txiav caj dab lawm xwb. Tiam sis Hoos Toos ho xav hais tias cia nyob rau ntawm no nrog Zeej Yim sib tawm tsam kom txog qhov kawg los nws yeej yuav tsum swb rau Zeej Yim xwb thiab. Tab sis zaum no nws twb tau pom thiab paub qhov tseeb meej tseeb kawg nkaus li lawm. Cia nws rov qab mus qhia qhov tseeb rau txiv huab tais tso. Ces thaum lub sij hawm uas Hoos Toos nws rov qab los txog rau ntawm lub vaj loog lauj, Hoos Toos xav zoj hais tias xyov txiv huab tais yuav muab nws tua los xyov yuav tseg nws txoj sia li. Tiam sis zaum no nws swb rau Zeej Yim lawm, ces ntshe txawm yog txiv huab tais yuav muab nws tua los nws yeej txaus siab. Tiam sis Hoos Toos yog ib tug tub rog uas muaj zoo lub laj lim tswv yim heev, nws yeej yuav tsis cia kom txiv huab tais yuav muab nws tua yooj yim li. Ces thaum no lauj, Hoos Toos txawm sawv sawv sab no ntsia ntsia rau lub rooj vag tas, ces nws txawm nkag los. Cov tub rog qhib los rooj vag vim paub hais tias yog thawj hauv rog Hoos Toos xwb, ib tug tub rog thiaj li khiav tso sa ntws ua Hoos Toos ntej los mus lawm. Thaum no txiv huab tais txawm hnov dheev hais tias Hoos Toos los txog rau sab nraud lawm. Ces txiv huab tais nws yeej paub hais tias Hoos Toos muab lub nroog Kuas Ntxhu lawv kub hnyiab tag lawm, txhawm rau qhov yog tua Zeej Yim xwb, Hoos Toos tuaj yeem muab nws 3000 leej tub rog coj mus tuag pov tseg, thiab muab lub nroog lawv kub hnyiab tag nrho. Txog thaum kawg Hoos Toos kuj tua tau Zeej Yim 3000 leej tub rog, tiam sis Zeej Yim ces khiav dim lawm. Thaum no lauj, Hoos Toos thiaj li nkag los txog ntua rau sab hauv no, ces Hoos Toos txawm los txhos caug ntua thiab hawm kiag rau txiv huab tais tag nrho. Hoos Toos thiaj li hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus rov qab los lawm. Thaum no txiv huab tais Lij Fwv Toos thiaj li hais rau Hoos Toos hais tias, Hoos Toos, koj puas nco qab koj tej lus cog ua ntej thaum koj yuav tawm mus ntawd rau kuv lawm? Hoos Toos thiaj li hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus nco qab zoo, nyuag yaus thiaj li rov qab los ntawm no. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, Yog hais tias swb tseem muaj ntsej muag los ntsib kuv ua dab tsi, cas tsis tuag tom tshav rog? Thaum no Hoo Tooj thiaj li hais tias, Txiv huab tais, qhov nyuag yau rov qab los zaum no, vim yog nyuag yau xav hais tias tshuav me ntsis hauj lwm, tshuav ib lo lus uas tshwj xeeb thiab zoo heev uas yog ib qho xov xwm tshiab yuav coj los qhia rau koj. Thaum no Hoo Tooj hais li no ces txiv huab tais Li Feev Toom thiaj li hais tias, Nws yog dab tsi? Koj sim hais los seb. Ces thaum no Hoo Tooj thiaj li hais tias, Txiv huab tais, koj puas nco qab tau thaum ntawd kuv twb hais rau koj lawm hais tias Zeej Yim muaj cov txuj uas tsuas yog nws ntub dej xwb, txawm yog muaj qhov txhab dab tsi los nws tej qhov txhab yeej tuaj yeem txhab xeeb nqawm, txawm yog yuav mob dab tsi los nws tej mob ntawd yeej tawm tag. Qhov ntawd koj puas nco qab tau lawm? Tag nrho tej kuv hais los ntawd nws tsis yog hais tias yog lus pa lus cuav, tiam sis kuv pom kiag ntawm kuv qhov muag lawm, nws yog qhov tseeb. Zeej Yim, peb tau raws Zeej Yim thiab ib tug ntxhais hluas nkauj nkawd mus txog rau ntawm ib lub qhov dej. Lub qhov zeb ntawd nyob rau hauv qab muaj dej, tiam sis nyob rau ob cag uas qab zeb uas lub vam rau tom tej pem tej lawm. Kuv thiaj li txhib cov tub rog nqis mus txog thaum kawg, Zeej Yim thaum nws nqis rau hauv mas tshuav siav lawm xwb, tiam sis yog hais tias nws tsis muaj cov txuj ntawd ces yeej tsis ua rau nws rov qab tsim tau los thiab muaj zog npaum li ntawd li. Kuv pom Zeej Yim lub zeem muag zaum kawg, nws cov qhov txhab uas nyob ntawm nws tej plhu tej ntsej muag twb ploj tag, thiaj li ua rau kuv ntseeg tau lawm hais tias Zeej Yim nws muaj cov txuj ntawd tiag txiv huab tais. Thiab kuv tus no tib leeg xwb thiaj li yog tus paub hais tias nyuag Zeej Yim ntawd mus rau qhov twg lawm. Thaum no lauj, txiv huab tais thiaj li hais tias, Hoo Tooj, thawj zaug los kuv tso rau koj, zaum ob no los kuv tseem ntseeg koj, muab 3000 leej tub rog rau koj nrog rau muab lub nroog Koos Xus rau koj tib si. Tiam sis koj muab lub nroog hlawv kub hnyiab tag, muab cov tub rog coj mus tsoo tuag tas, twb tsis ntes, twb tseem ntes tsis tau nyuag Zeej Yim ntawd thiab. Zaum no kuv yuav tsis muab dab tsi rau koj lawm, koj yuav tsum tau peem tag nrho koj tus kheej mus ntes kom tau nyuag Zeej Yim ntawd los. Yog hais tias koj ntes tau los, kuv mam li rov qab muab txhua tsav txhua yam ntawd rau koj. Tiam sis yog koj ntes tsis tau los ces tsis txhob los ntsib kuv lawm, cia li muab koj caj dab txiav pov tseg. Thaum no lauj, Hoo Tooj thiaj li hais tias, Ua li ntawd txiv huab tais, ua koj tsaug. Thaum no kuj yog ib zaug uas txiv huab tais rov qab tseg Hoo Tooj txoj sia. Hoo Tooj thiaj li rov qab los txog tsev, nws thiaj li sau tag nrho cov nyiaj qab nas, nws tej nyiaj tej txiaj uas nws ua ib tug thawj txiv tsav xwm los txog tav no tau nyiaj ntau npaum cas nws thiaj li muab sau tawm tag los tag nrho los. Hoo Tooj thiaj li mus ntiav tau 30 leej tub rog tshwj xeeb uas yog tib co tub rog ua hauj lwm txhawm rau nyiaj, tiam sis yog tib co tub rog tshaj lij tshaj plaws xwb. Thaum no nyob li ntawd txiv huab tais Lij Fwv Toom thiaj li txib kiag rau nws ob tug tub rog li ntsa, hais rau ob tug tub rog ntawd hais tias, Neb cia li mus soj seb nyuag Hoo Tooj no nws puas ua hauj lwm raws li kuv tau txib. Yog hais tias peb hnub tom ntej no ntxiv tsis pom nws ua dab tsi txawv txav li ces cia li muab nws tua pov tseg xwb. Ho yog hais tias ntxim li nws yuav ntxoov siab rau kuv los cia li tua nws pov tseg xwb. Nkag siab lawm los pov? Ob tug tub rog ntawd thiaj li hais tias, Txaus txiv huab tais. Ces nkawd txawm tawm plaws mus lawm. Thaum no lauj, Hoo Tooj nws yeej rau siab ntso. Thaum no Hoo Tooj nws yog cov neeg uas tsis ntshaw nyiaj ntshaw txiaj, tsis ntshaw lub meej mom, tiam sis yog hais tias nws tau nqi tes ua dab tsi lawm nws yuav tsum ua kom tiav. Yog hais tias nws ua tsis tiav mas nws yuav tsau tsawv rau txoj hauj lwm ntawd thiab tsis nyoo tshem tus kheej mus qhov twg thiab tsis kam hloov nws txoj hauj lwm dua li. Vim yog Hoo Tooj yog cov neeg uas xav tau txoj kev muaj yeej nkaus xwb. Yog hais tias nws swb rau Zeej Yim lawm, ces nws cia li ntsim siab thiab ntsawv siab rau Zeej Yim, yuav tsum tua kom tau Zeej Yim xwb, txawm yog tsis muaj ib txhiab ib kis qhov twg los them rau nws los nws yeej kam ua raws li txoj hauj lwm ntawd li. Ces cov tub rog feem coob mas muaj tus cwj pwm no. Thaum uas tsis tau tuav ntaj tuav phom ntawm tes, tsis tau tuav ntaj tuav hneev ntawm tes, mas kuj zoo li ib co neeg dog dig ntawm tes xwb thiab. Muaj tej tug pom neeg raug mob nqaij ntuag ntshav nrog xwb mas twb ntsia tsis tau hlo li. Tiam sis thaum nws tus kheej tau tuav kiag ntaj tuav kiag hneev rau ntawm tes lawm, nkag plaws tom lub tshav rog ces yeej xav tua neeg lawm xwb. Vim cov nom tswv loj paub txog qhov ntawm no zoo, lawv thiaj li tuaj yeem tswj tau cov tub rog txhua leej txhua tus. Thaum no lauj, Hoo Tooj mob siab ntso, ces nws thiaj li coj nws cov tub rog uas nws nrhiav tau ntawd tom qab twb tsis tau peb hnub xwb, nws twb nrhiav tau 30 leej tub rog. Ces nws coj nws cov tub rog ntawd rov qab tuaj mus raws Zeej Yim nkawd lauj. Zeej Yim nkawd khiav los mus deb kawg nkaus, yuav rov qab los yeeb ncuab cov tub rog nyob rau tom qub qab thaiv tag, yuav mus pem hauv ntej los lub zoov pem nkawd tsis tau paub dua hlo li. Tab sis thaum no ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo lawm, yog rov qab ces tuag hnub no, mus pem hauv ntej tuag tag kis, tuag hnub no thiab tuag tag kis ces xub tuag tag kis lauj. Thaum no li cas los ob leeg yuav tau tog tib txoj kev lawm. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd sab caj npab o loj lawm zuj zus, ho nrog nws daim qab duav pus nyob rau nraum nraub qaum nraud los raug ces ntoo chob ces yeej to tib lub qhov dub nciab xwb thiab, ntshav mas yeej nrog taw to. Tom qab uas Hoo Tooj tau thim rov qab lawm, ces Zeej Yim paub hais tias Hoo Tooj yuav tsum rov qab tuaj thiab yuav tsum coj neeg rov qab tuaj xwb. Zeej Yim nkawd thiaj li mus txuas ntxiv rau tom ntej. Nyob rau hmo no tsaus ntuj lawm zuj zus, tus ntxhais hluas nkauj ntawd ob lub qhov txhab ces yeej mob kawg nkaus tsis txawj zoo. Zeej Yim thiaj li coj nkawd los so nyob rau ntawm ib tug ntug dej. Thaum Zeej Yim rauv tau taws kub kub lawm, Zeej Yim thiaj li tau los qhwv tshuaj rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd ob lub qhov txhab. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd saib rau Zeej Yim, ua ciav thaum uas nkawd khiav los mus Zeej Yim twb yog tus raug mob ntau tshaj nws, Zeej Yim twb yog tus uas tsuav siav lawm xwb, ua ciav Zeej Yim tej qhov txhab ho nqawm tag. Ces tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, koj cov qhov txhab ua ciav ho nqawm tau sai ua luaj li. Zeej Yim thiaj li ua tib zoo qhia rau nws hais tias Zeej Yim siv khawv koob, Zeej Yim muaj ib co txuj zoo heev, tiam sis tsuas yog siv tau rau tus kheej xwb, siv tsis tau rau lwm tus. Thaum no tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li ib nyuag luag thiab hais tias, cas yuav txaus khuv xim ua luaj li. Yog txhob zoo li ntawd mas cia ntshe tam sim no kuv twb zoo lawm thiab. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, yog kawg, tsis tau nug koj thiab, koj yog Suav los yog Moos Kaus? Ces tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, peb tsis yog haiv neeg Suav, tsis yog haiv neeg Moos Kaus, peb haiv neeg yog haiv neeg uas tshuav tsawg tshaj plaws nyob rau hauv daim av no. Peb yog haiv neeg Khais no, sawv daws muab peb hu ua Khais no xwb. Thaum Zeej Yim hnov dheev hais tias Khais no, ces ua rau Zeej Yim nco dheev tau thaum ub kev muaj ib haiv neeg hu ua Khais no, uas Zeej Yim twb tau los nrog nyob nrog pom kiag lawm. Thaum no lauj, Zeej Yim thiaj li hais tias, Khais no los kuv twb kheev hnov qhov twg los dua lawm, los yog kuv twb tau pom los dua lawm. Ces tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, puas yog mas? Ib txwm kuv qhia txog peb haiv neeg rau leej twg los yeej tsis muaj leej twg paub li. Yog koj twb hnov qhov twg los lawm, los yog koj kheev pom no nyob rau qhov twg, koj sim xav zoo zoo seb. Zoo siab kawg nkaus li, tsis tau muaj leej twg hais tias kheev hnov thiab kheev pom peb haiv neeg los dua li, koj thiaj yog thawj tug xwb. Thaum no Zeej Yim saib zoj rau tus ntxhais hluas nkauj uas nws txawm noog ceev ceev li ntawd rau Zeej Yim thiab ntsia nruj nruj rau Zeej Yim tag zog. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, tiag los, ces nej haiv neeg kuj tsuav tsawg heev li. Tus hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, kuv tsis paub hais tias puas tshuav nyob rau lwm qhov lawm thiab, tiam sis nyob rau hauv peb lub zos los sis yog peb qhov chaw nyob ntawd muaj peb lub zos, kiag hauv peb lub zos ces tsuas tshuav muaj peb yig lawm xwb. Ho nyob li ntawd peb tsev neeg ces tsuas tshuav peb peb leeg lawm xwb, tsuas yog tshuav kuv niam thiab kuv txiv nkawd lawm xwb, nrog rau kuv peb peb leeg lawm xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, hais tiag los? Tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, tsis keev muaj neeg pom peb haiv neeg es coj mus piav rau sab nraud los dua li, thiab yeej tsis keev muaj ib haiv neeg twg uas yuav pom peb cov neeg thiab paub hais tias muaj peb li. Peb zoo yam li haiv neeg uas twb ploj mus lawm. Yog koj hais tias koj twb keev pom peb cov neeg los dua lawm, koj sim qhia seb koj nyob rau qhov twg, thiab koj ho paub thiab pom peb cov neeg tau li cas. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv nco tsis meej li lawm, nws yog lub sij hawm ntev dhau los lawm. Kuv nco li loog hais tias hnov puag thaum kuv tseem yau yau lawm xwb. Ces tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, yog yuav muab hais los lawm, ntsia mus ntsia los koj kuj thooj ib yam li ib tug neeg uas kuv keev paub los lawm thiab. Thaum no lauj, Zeej Yim thiaj li hais tias, tiag los? Tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, tiag los mas, tab sis ntev heev los lawm. Kuv tsis paub xyov nws puas nco qab kuv lawm, tiam sis kuv tseem nco qab tau nws kawg. Nws lub npe hu ua Zeej Yim no. Thaum no lauj, ua rau Zeej Yim nws poob siab nthav, Zeej Yim thiaj li hais tias, yog kuv lub npe twb hu Zeej Yim thiab ne. Puas yuav yog tib tug tiag mas, vim li cas kuv thiaj li nco tsis tau koj lawm? Tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, tej zaum tsuas yog hais tias neb ob lub npe thiab lub ntsej muag sib thooj xwb, xyov neb puas yuav yog tib tug vim ntev tag npaum no. Tam no ntshe nws twb mus noj qab haus huv noj qab nyob zoo lawm, nws twb tuaj tsis txog rau teb chaws ntawm no thiab twb tsis zoo li tam sim no koj lawm os. Zeej Yim thiaj li hais tias, thaum me no los, yog li ntawd koj sim qhia seb koj lub npe hu li cas kuv ho puas yuav paub koj thiab. Nws thiaj li hais tias, kuv lub npe hu ua Ib Pais no. Zeej Yim thiaj li hais tias, o, Ib Pais no los, kuv tsis tau hnov dua li, thiab txawm hnov los ntshe tej zaum kuv hnov qab lawm, nws ntev dhau los lawm. Kuv nco tau lawm lauj, thaum ntawd kuv tau ntsib cov neeg Khais los dua lawm thiab. Nkawd yog ob viv ncaus uas ntxim hlub kawg nkaus li, tiam sis nkawd lub npe tsis hu li ntawm koj, tej zaum ntshe tsis yog tib tug lawm. Kuv kuj tau coj nkawd los nrog peb nyob tau tsis ntev thiab ces nkawd kuj cia li ploj lawm. Kuv tsis paub hais tias vim li cas nkawd thiaj li ploj mus, qhov kuv paub ces yog nkawd rov qab mus nyob nkawd qub zej qub zog lawm xwb. Thaum hnov txog qhov no lub ua rau tus muam Ib Pais, nws txawm zauv tib pob thiab ua qhov muag tas toj zas ntsia tuaj mus rau Zeej Yim. Zeej Yim nws nyo hau nyuj nyem thiab tab tom muab cov txib xyoob kuam xyaw cov tshuaj yuav coj los qhwv rau tus muam Ib Pais ntawd nws ob lub qhov txhab. Thaum Ib Pais txawm ntsia nruj nruj rau Zeej Yim, ces Ib Pais thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, koj hais tias koj tus muam lub npe tsis hu li kuv no, ua nkawd ob lub npe hu li cas? Zeej Yim hais tias muaj ib zaug kuv tau ntsib nkawd, cov neeg Khais yog ib co neeg uas tsim thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Lawv tsis yog ib co neeg uas coj zoo thiab ua zoo raws li koj hais los li. Tej zaum nej kuj yuav tsis yog tib pab thiab. Kuv raug cov neeg Khais muab txhom cia thiab hem hais tias yuav muab tua noj, kuv tsis paub hais tias tseeb los cuav. Tiam sis vim yog muaj kuv tus muam ntawd los pab tau kuv thiaj li ua rau kuv dim lawm. Txog thaum kawg kuv los txog vaj tsev ntsoog tas, tiam sis lub zos uas haiv neeg Khais ntawd nyob raug cov tub sab tiaj suab puam tuaj ntaus tuaj tua, ua rau cov pej xeem laj mej pej xeem hauv tuag tas, lawv ntes tau cov nyuam yaus. Kuv los yog ib tug ntawm cov neeg uas raug ntes ntawd thiab. Txog thaum kawg kuv thiaj li txiav txim siab tawm tsam nrog cov neeg phem ntawd thiab pab tau ob tug muam ntawd los mus. Zeej Yim ib ke hais ib ke tsa taub hau los nplawm taub hau tas toj yuav rau Ib Pais. Thaum nws hais txog hais tias cov neeg Khais ntawd tsis yog cov neeg zoo. Thaum no mas Ib Pais nws yeej ntsia nruj qees tuaj mus rau Zeej Yim xwb, seb Zeej Yim yuav piav li cas ntxiv. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv tau coj nkawd los rau kuv niam, coj los nrog kuv niam nyob lub sij hawm ntawd, tiam sis ntawd yog kuv niam qhuas xwb. Yog yuav muab piav nws yog qhov teeb meem ua ntev heev li. Kuv xav hais tias tej zaum yuav tsis muaj nuj nqis dab tsi uas yog kuv tham qhia rau koj. Thaum no Ib Pais thiaj li hais tias, tiam sis kuv xav mloog. Zeej Yim hais tias nws ntev heev. Ces Ib Pais thiaj li hais tias, kuv tus kheej los kuj kheev raug cov tub sab tiaj suab puam muab ntes ib zaug lawm thiab. Zeej Yim thiaj li hais tias, sub nws yog qhov tseeb tiag ntag, koj raug ntes dua lawm thiab los? Raug cov tub sab tiaj suab puam ntawd ntes na. Ces Ib Pais thiaj li hais tias, tej zaum kuj tsuas yog hais tias qhov xwm txheej zoo tib yam nkaus xwb thiab, ntshe neb yuav tsis yog tib tug. Tus neeg uas pab tau kuv ntawd thiab kuv tus viv ncaus ntawd los kuj yog hu ua Zeej Yim tib yam nkaus thiab. Thaum no Zeej Yim tab tom ci ci ob tug roob ris nyob rau ntawm ntug cub, ces Zeej Yim thiaj li tsa hlo taub hau tuaj, tsa hlo ntsej muag tuaj mus ntsia ntsia rau Ib Pais. Thaum no ces Ib Pais paub hais tias yog Zeej Yim lawm lauj. Nws ces txawm yog tus muam ntawd ntag, tsuas yog hais tias Zeej Yim nco tsis tau Ib Pais lub npe lawm xwb, thiab lub sij hawm ntawd twb tsis muaj sij hawm yuav los sib nug npe li. Thaum ntawd nkawd ob leeg tseem hais lus twb tsis tshua sib to taub, twb tsis paub hais tias koj hais dab tsi kuv hais dab tsi li. Zeej Yim tsuas cia li tis lub npe tshiab rau Ib Pais lawm xwb. Zeej Yim muab Ib Pais tis lub npe hu hais tias Nkauj Mim no. Ces Zeej Yim cia li nco hais tias nws tus muam ntawd lub npe hu ua Nkauj Mim no los mus lawm xwb. Thaum Ib Pais los kawm tau paub lus Hmoob ces twb vim yog muaj Zeej Yim xwb ntag, thiab thaum nws kawm tau paub lus Hmoob lawm ces nws thiaj li xub muab nws lub npog, lub npe hu ua Ib Pais no npog cia, tsis qhia rau leej twg. Zeej Yim thiaj li hais tias, tiag na, tiam sis kuv tus muam ntawd lub npe hu ua Nkauj Mim no. Thaum no lauj, Ib Pais thiaj li hais tias yog lawm, lub npe kom koj tis rau nws xwb. Zeej Yim, yog koj tiag tiag li los cas tam no mam rov qab tau ntsib koj dua? Thaum no lub Zeej Yim thiaj li hais tias, lub npe ntawd yog kuv tis rau koj xwb no los? Nkauj Mim thiaj xav zoj rau hauv nruab siab hais tias, Zeej Yim yuav Zeej Yim, ntshe tsuas yog kuv tib leeg xwb thiaj li nco tau txhua txhua yam ntawm koj. Txij ntua li hnub kuv ncaim koj los txog tav no ntshe koj twb hnov qab kuv lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Nkauj Mim, yog koj tiag los? Kuv thov txim os, lub sij hawm ntawd kuv tseem yau heev, koj los tseem me thiab. Ntev taw no kuv thiaj li tsis nco qab koj lawm, kuv thov txim tiag tiag. Nkauj Mim thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, tsis ua li cas li os. Tus neeg zoo li kuv no yeej tsis tsim nyog muaj dab tsi rau koj nco qab. Txhua yam nws twb dhau los ntev heev lawm, tsis tsim nyog wb yuav muab coj los tham. Zeej Yim tsis nkag siab ua ciav Nkauj Mim thiaj li zoo li tseem muaj dab tsi chim rau hauv Nkauj Mim nruab siab. Txog tav no los Nkauj Mim twb tseem chim quj qees. Qhov tseeb tiag thaum ntawd Nkauj Mim yeej tsis xav txog qhov yuav rov qab lawm, vim nws yeej xav hais tias nws niam thiab nws txiv twb raug cov tub sab tej suab puam muab tua tuag tas lawm. Nws yeej tsis xav txog qhov yuav qhib khiav rov qab ib zaug ntxiv. Tiam sis qhov uas Nkauj Mim nws ua siab khiav rov qab, mas txij li thaum Zeej Yim los paub hais tias nws niam thiab nws txiv ces txawm yog niam huab tais Maum Nyaj Lwj thiab txiv huab tais Maum Nyaj Lwj. Thaum no ces txawm ua rau Zeej Yim tsis tshua los nrog Nkauj Mim nkawd ua si heev lawm. Thiab qhov ntxiv Zeej Yim cia li mus sia ntaj coj tub rog thiab nrog tub rog ua rog. Tsis tas li ntawd, tus uas Zeej Yim quav ntsej tshaj twb tsis yog Nkauj Mim nkawd. Thaum Zeej Yim pab tau Nkauj Mim thaum ntawd, Zeej Yim tuav rawv Nkauj Mim txhais tes thiab coj Nkauj Mim los mus. Nws ua txhua tsav txhua yam zoo rau Nkauj Mim. Txawm yog tseem yog ib tug me ntxhais me xwb los Nkauj Mim twb zoo siab hais tias yog muaj Zeej Yim nyob ze ntawm ib sab ces twb ua rau nws kaj siab. Nyob ua ke los ntev los Nkauj Mim nws yeej tseem txaj muag rau Zeej Yim tas li. Txhua txhua zaus uas tau sib ntsib vim yog Nkauj Mim nws muaj siab rau Zeej Yim. Tiam sis thaum muaj Mooj Tab, thaum Nkauj Mim paub hais tias tseem tshuav Mooj Tab thiab, thaum no Nkauj Mim ntsia rau Zeej Yim tsuas saib Nkauj Mim zoo yam li ib tug muam xwb. Nkauj Mim nws thiaj li ua ib siab rov qab lawm. Ces thaum no lauj, Nkauj Mim los sis yog hais tias Ib Pais thiaj li nug rau Zeej Yim hais tias, tam no Mooj Tab neb lub neej zoo li cas lawm na? Zeej Yim thiaj li hais tias, koj paub txog Mooj Tab thiab los? Thaum ntawd Mooj Tab thiab Nkauj Mim nkawd sib ntsib twb tsis tau muaj peb zaug. Nkauj Mim tseem nco ntsoov, tseem nco ntsoov tau Mooj Tab thiab Zeej Yim nkawd. Thaum uas nws pom Zeej Yim nrog Mooj Tab ua si thiab ua ke tuav tes rawv, nws tseem nco cim ntsoov rau hauv nws ntsiab muag los txog tav no. Thaum uas Zeej Yim hnov dheev Nkauj Mim hais txog Mooj Tab ua rau Zeej Yim poob siab nthav, xav tsis txog hais tias ntev npaum li no Nkauj Mim nws tseem nco ntsoov txog Mooj Tab. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, koj paub tau li cas hais tias Mooj Tab wb sib sau lub neej lawm? Ces thaum no Nkauj Mim thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, kuv yeej paub ntev los lawm. Thaum no lauj, Zeej Yim nws mam li nco dheev txog puag thaum ntawd, thaum lub sij hawm uas nws tus muam Nkauj Mim no yuav ploj mus, lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm ua ntej thaum uas nws yuav tawm nrog nws txiv tus thawj hau rog mus ntaus nrog lub nroog Roob Zeb Quav Poj ntawd. Hnub ntawd yog hnub uas sawv daws nrhiav ris rws Nkauj Mim rau ub rau no, thiab yog tib hnub uas Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd ua ke xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li paub kiag lawm hais tias qhov uas Nkauj Mim rov qab khiav mus lawm, ces ntshe yog thaum ntawd nws tsis haum xeeb nrog Mooj Tab los yog ua cas. Zeej Yim thiaj li hais tias, tim Mooj Tab puas yog koj thiaj li rov qab khiav lawm? Ces Nkauj Mim thiaj li hais tias, tsis yog li ntawd koj, kuv rov qab mus nrhiav kuv niam thiab kuv txiv nkawd lawm xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, thaum ntawd koj twb hais tias koj pom ntsoov cov tub sab tiaj suab puam muab koj niam thiab koj txiv tua tuag tas, tseem muab nej lub tsev hlawv lawm thiab no ne. Nkauj Mim thiaj li hais tias, kav liam os, tej ntawd twb ntev dhau los lawm, kuv twb tsis nco qab tag lawm. Mas qhov thaum lub sij hawm uas Nkauj Mim nws khiav ploj mus ntawd lawm, thaum ntawd Zeej Yim nws twb tsis nyob lawm. Zaum kawg nkaus uas Zeej Yim thiab Nkauj Mim nkawd sib ntsib ces twb yog zaum thaum uas Zeej Yim tau mus ua tsov ua rog txog qhov kawg nws raug iab liam hais tias yog neeg phem, ces nws cia li mus ploj lawm xwb. Thaum rov qab los txog thaum ntawd Zeej Yim twb loj tiav nrog, lub sij hawm twb dhau mus lawm ntev kawg nkaus. Zeej Yim mam li paub los ntawm nws niam hais tias Zeej Yim ob tug muam ntawd khiav rov qab lawm, thiab twb rov qab mus puag thaum uas Zeej Yim tseem yau yau es Zeej Yim mus ua rog ntawd lawm. Ces thaum no thiaj li ua rau Zeej Yim nws xav tsis tag, nws txhawj xeeb thiab nws ho rov qab xav hais tias puas yog tim nws. Zeej Yim txawm hais tias sij hawm twb dhau los ntev lawm los nws yeej tseem ua hnub ua hmo txhawj thiab tsis paub hais tias qhov teeb meem ua rau Nkauj Mim thiab nws ib tug viv ncaus ntawd cia li ploj hauv lub vaj loog mus lawm es yog tim dab tsi tiag. Thaum no rov qab tau sib ntsib lauj, Zeej Yim yeej xav tsis txog li. Zeej Yim thiaj li ua zaj ua ntxeev noog hais tias kom Nkauj Mim cia li qhia rau Zeej Yim seb yog vim li cas Nkauj Mim nws thiaj li rov qab khiav ploj mus lawm. Tiam sis txawm li cas los Nkauj Mim yeej ntxeev lus rau ub rau no, nws yeej tsis xav teb thiab tsis kam qhia rau Zeej Yim li. Zeej Yim thiaj li hais tias kav liam los mas, kuv yog tus txhaum los yeej tau, vim lub sij hawm ntawd kuv cia li mus lawm tsis tau hais ib los rau koj li. Ces thaum no twb los txog rau lub sij hawm thaum noj mov, Zeej Yim thiaj li noog hais tias koj sim qhia kuv seb, koj twb hais tias koj niam thiab koj txiv tuag tas lawm, es koj rov qab los nrhiav tau koj niam thiab koj txiv li cas? Thaum Zeej Yim nws noog li no, ces rov qab chob nkaus rau Nkauj Mim lub siab ib pais lub siab mob dua, vim lub sij hawm thaum ntawd ib pais thiab nws tus niam laus uas yog Ntsuab los sis yog Nkauj Ntsuab nkawd rov qab los mus. Yog lub sij hawm uas ib pais mob siab tshaj plaws, qhov uas nws khiav los mus ntawd ces twb yog nws paub hais tias txawm nyob los Zeej Yim tsuas saib nws zoo yam ib tug muam xwb, thiab tsis tas li ntawd Zeej Yim nws twb yeej muaj nws ib tug zoo zoo lawm. Txawm yog thaum ntawd ib pais thiab Zeej Yim tseem yog ob tug me nyuam ntxhais hluas nkauj hluas nraug xwb los ib pais yeej txawj mob siab thiab yeej txawj txawj tu siab rau txoj kev hlub lawm. Ces ib pais thiaj txiav txim siab yaum Nkauj Ntsuab nkawd tawm hauv lub vaj loog no mus. Nkauj Ntsuab nws tsis muaj kev xav li cas rau Zeej Yim, ces txawm mob siab los nws kuj tsis mob luaj twg. Tiam sis qhov nws rov qab los mus, vim nws ntseeg hais tias lub sij hawm ntawd twb tsis pom nws niam thiab nws txiv tuaj, tej zaum nws niam thiab nws txiv yeej tseem muaj txoj sia nyob, ces nws thiaj li rov qab los xwb. Ces thaum Zeej Yim nws xav dheev li nws noog rau ib pais li ntawd lauj, ua rau ib pais rov qab xav dheev txog lub sij hawm thaum uas nkawd rov qab los txog. Thaum ntawd ib pais nws quaj quaj kawg, tsuas yog hais tias tshuav Nkauj Ntsuab nyob ntawm ib sab thiab thiaj li tseem ntxias ib pais lawm xwb. Nkauj Ntsuab hais rau ib pais hais tias, koj yuav mus vwm dab tsi rau ib tug neeg li Zeej Yim? Zeej Yim yog ib tug neeg muaj meej mom, yog ib tug tub huab tais, nws yeej tsis lam yuav los khaws ob tug nkauj hav zoov zoo yam li koj thiab kuv wb no li. Txawm yog hais tias Zeej Yim twb tsis muaj ib tug hluas nkauj qhov twg li los zoo li koj wb no ces yeej tsuas yog ob tug kawg nkaus ntawm cov uas Zeej Yim yuav xaiv lawm xwb. Es koj tseem yuav cia siab rau ib tug neeg zoo li Zeej Yim thiab los? Tsis txhob ruam ruam lawm. Ib pais txawm nws paub li ntawd los nws yeej cheem tsis tau lub siab tseg kom tsis txhob nco thiab tsis txhob tshua txog Zeej Yim. Thaum rov qab los txog tej qub vaj qub tsev kub hnyiab tag, tej neeg tuag pawg pes lug, tshuav tawv qhwv pob txha lawm xwb. Tej qub vaj qub tsev ces twb pib fab nyob rau hauv tej kis tsuas, ti ti tag zog xwb. Haiv neeg no tsis nyiam nyob chaw dav vim rau qhov hais tias ntawd yuav ua rau lawv ntsib kev phom sij tau yooj yim, ces lawv thiaj li khiav nkaum nyob rau tej rem thiab tej kis tsua ti ti xwb. Ib kis tsua no txawm ua kiag lub tsev xwb ces mus ua kiag lub tsev rau. Lawv cov tsev yuav thaiv pob zeb txuam pob tsuas xwb. Tej vaj tse ces twb tsis muaj qhov twg kub hnyiab hlo li, tsuas yog kub rau sab hauv uas cov ncej txheem. Cov ncej txheem nyob rau sab hauv kuj tsuas yog ntoo xwb thiab. Tiam sis txawm yog ntoo los yeej tsis muaj ib tug ntoo yiag kom zoo ua vaj ua tsev li, tsuas yog tib co ntoo nkhaus nkhaus txheem rau sab hauv xwb. Ces muaj pob zeb sib tum sib teem kom txhob vau rau mam li vov xwb. Tiam sis li ntawd los tej vaj tse twb puas ntsoog tas. Thaum lub sij hawm ntawd ces ib pais quaj quaj, nws mus dawj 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 nws niam thiab nws txiv lub vaj lub tsev tag, tiam sis ua ciav yeej tsis pom nws niam thiab nws txiv li lawm. Thaum rov qab los txog rau lub zej lub zog ces twb tsis hais ib pais xwb thiaj li quaj. Nyob li ntawm Nkauj Ntsuab los haj yam quaj heev tshaj li, vim rau qhov hais tias nkawd tseem yau yau. Thaum ntawd Zeej Yim nug li ntawd, ces Ib Pais twb tsis tau teb. Nws nyuam qhuav pib tau hais tias, Wb rov qab los ces, nws cia li quaj quaj lawm xwb. Zeej Yim paub hais tias nws tshum rau Ib Pais lub qhov mob lawm ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv thov txim os. Yog nws ua rau koj mob siab no los kav liam tsis tham yuav tham qhia rau kuv li, vim hais tias ntawd ces twb yog yam tag thiab twb dhau los lawm. Yog yam twg ua rau koj kaj siab ces xav txog yam ntawd xwb, tsis txhob mus xav txog yam uas ua rau yus mob siab ntsim siab ntxiv lawm. Thaum Zeej Yim hais li ntawd ces ua rau Ib Pais rov qab tig los los ntsia ntsia rau Zeej Yim, vim yam uas ua rau nws kaj siab ntawd ces tam sim no tsuas yog Zeej Yim xwb. Zeej Yim thiaj li yog yam uas nyob ze tshaj plaws ntawm nws thiaj ua rau nws kaj siab tshaj plaws xwb. Qhov uas Ib Pais nco ntsoov Zeej Yim thiab muab khaws cia rau hauv nruab siab tsis ploj txog tav no, los vim yog Zeej Yim yog tus pab tau Ib Pais thiab Nkauj Ntsuab nkawd dim ntawm cov tub sab tej suab puam ntawd los mus. Thaum lub sij hawm uas Ib Pais twb tag kev cia siab, xav hais tias txoj sia no ces ntshe tsuas yog ua cov tub sab tej suab puam no qhev kom txog qhov tuag lawm xwb. Tiam sis ho muaj ib tug cawm seej li Zeej Yim los pab nkawd, ces thiaj li ua rau nkawd nco qab ntsoov Zeej Yim tsis ploj rau nruab siab. Txawm yog hais tias twb ntev npaum li no lawm los Ib Pais thiaj li tseem nco txog Zeej Yim xwb. Tab sis nyob li ntawd Zeej Yim, txawm twb ntev npaum li no lawm los nws yeej tseem xav rau ntawm Ib Pais yog nws ib tug muam, thiab tam sim no los ib yam nkaus. Qhov uas nws xav paub tshaj plaws los nws twb tseem tsis tau paub hais tias yog tim dab tsi es Ib Pais thiaj khiav xwb. Ces hmo no Zeej Yim nkawd ob leeg so nyob rau ntawm tus dej no ib tag hmo los koj tsis tsaug zog kuv tsis tsaug zog. Ib Pais nws xav txog thaum ub yav thaum ub Zeej Yim thiab lawv sib peem siav ciaj siav tuag los mus, es los pw nyob rau yav kev yav ncua zoo li ntawm no. Ho nyob li ntawm Zeej Yim nws tus kheej ho xav txog Mooj Tab thiab nws tus me tub uas nyob rau tom vaj tom tsev tsam no xyov zoo li cas lawm, tej zaum nyaj yuav noj qab nyob zoo. Mooj Tab yog ib tug neeg muaj peev xwm, tej zaum nws yuav saib xyuas tau lub vaj loog lawm. Ces ua ciav tau nkawd hnov los no, qab ntug twb dawb pes vog, ho tej me qaib qus yim nra ces twb qua zom zaws puag pem tej taw tsua uas muaj hav zoov tuaj mus lawm. Kaj ntug zuj zus Zeej Yim thiaj li hais rau Mooj Tab, Zeej Yim thiaj li hais rau Ib Pais hais tias, Ib Pais, wb yuav mus qhov twg ntxiv? Nej lub zos nws nyob rau qhov twg? Thaum no Ib Pais thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Ntxeev lub roob yav qaum teb no rau sab nraud lawm, kuv tsis paub hais tias lub roob no yuav log mus deb npaum cas thiab yuav ntev npaum li cas. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog li ntawd ko wb tsis muaj lwm txoj hau kev lawm, dua ntawm qhov uas yuav rov qab mam li chaw dua ib lub roob tuaj tshiab. Ho yog wb yuav nce lub tsua no kom nto rau puag saud, mas ntshe wb yuav nce tsis tau. Ces thaum nkawd ob leeg txiav txim hais tias yuav rov qab los mus, thaum no Ib Pais nws tus mob los tseem zoo tsis tau tus qab, ces Zeej Yim thiab Ib Pais nkawd thiaj li yuav tsum tau maj mam ceev faj thiab maj mam nyas tuaj mus, nyob tsam ces Hoo Toos nws ho yuav rov qab coj tub rog tuaj mus raws tua nkawd thiab. Zeej Yim yeej ntseeg 100% lawm hais tias Hoo Toos yuav tsum ua li ntawd xwb. Thaum no nkawd los mus, thaum los so rau tej qhov chaw twg, ces nkawd thiaj li sib tham. Zeej Yim nws txawm nug hais tias yog ua cas Ib Pais thiaj li raug ntes los sis hais tias Ib Pais nkawd thiaj li los sib ntsib zoo li ntawd. Ces Ib Pais thiaj li qhia rau Zeej Yim hais tias twb yog Ib Pais thiab nws ib tug nus lub npe hu ua Hoo Xu no, nkawd tuaj mus pauv lag luam qeej tsav qeej yam nrog rau cov neeg nyob rau hauv nroog ntawm nkawd txiv ib tug phooj ywg no. Tiam sis thaum lub sij hawm uas nkawd tuaj txog, tus txiv ntxawm uas yog nkawd txiv tus phooj ywg ntawd twb raug thawj tswv nroog muab ntes lawm, vim paub hais tias nws muaj feem cuam tshuam nrog rau cov neeg sab nraud uas tsis paub hais tias yog Hmoob los yog leej twg. Ces thaum no nkawd thiaj li tau nkag nyiag kev nkag mus pab, tiam sis txog thaum kawg Hoo Xu tau mus yuam kev rau chav thawj tub rog loj, thiaj li ua rau Hoo Xu raug cov tub rog muab ntes tau. Ces thaum no Ib Pais thiaj li tau mus pab, tiam sis cov tub rog ntawd twb muab nws tus tij laug ntawd tua tuag lawm. Ib Pais tawm tsam txog rau qhov kawg nkaus nws thiaj li raug ntes tau lawm, vim rau qhov hais tias Ib Pais nws tsis muaj txuj dab tsi kom txaus yuav tawm tsam nrog cov tub rog ntawd thiab. Ces thaum no lub tsev kub hnyiab Ib Pais thiaj li dim los mus xwb. Ces thaum no Ib Pais thiaj li nug hais tias, ua yog li ntawd nyob li ntawd Zeej Yim ne, ntev tas no ua ciav Zeej Yim ho tuaj txog rau ntawm tej qhov chaw zoo li ntawd? Ces Zeej Yim thiaj li hais tias Zeej Yim coj cov tub rog tuaj mus ntaus tsov ntaus rog, vim yog Suav liab tuaj txeeb nws lub yeej rog. Thaum nws tuaj txeeb tau ces Suav liab rov qab tuaj tsoo tuaj thab, Zeej Yim thiaj li raws cov tub rog Suav liab los mus. Tiam sis xav tsis txog hais tias txiv huab tais yuav tso yuav muab kiag nws ib lub nroog coj los ua ib rooj ntxiab caw rau Zeej Yim thiab nws cov tub rog, ua rau Zeej Yim 3000 leej tub rog raug hlawv kub hnyiab tag nyob rau lub vaj loog ntawd. Ho Zeej Yim tus kheej los tseem raug Hoo Toos rooj ntxiab ua rau Zeej Yim yuav luag tsis dim tag nrho thiab. Ces thaum nkawd tham thiab tham, thaum no Ib Pais thiaj li mam qhib siab qhia rau Zeej Yim hais tias thaum lub sij hawm uas Ib Pais thiab Nkauj Ntsuab nkawd rov qab los txog rau hauv lub qub zej qub zog, yeej tshuav tej pob txha pawg pes lug lawm xwb tiag, tiam sis tsis pom Ib Pais niam thiab txiv lawm. Ces nkawd rov qab los nkawd mam li pom ib tug yawg laus laus. Tus yawg laus laus ntawd yog ib tug yawg thaum ub uas kev nyob rau hauv lawv lub zej zog thiab, tiam sis nws twb tau ncaim hauv lub zos mus thiab twb tau ploj hauv lub zos mus ntev lawm. Thaum nkawd tau ntsib nrog tus yawg laus laus plaub hau dawb paug thiab hwj txwv kom nyo dawb paug ntawd lawm, nws mam li coj Ib Pais nkawd mus ntsib Ib Pais niam thiab Ib Pais txiv uas nws tau khaws mus tu thiab tau cawm tau. Ib Pais niam twb zoo lawm tiam sis tshuav nws txiv tsuas yog tseem zaum taus xwb, ho sawv mus kev tseem tsis tau tau, ua rau Ib Pais zoo siab tshaj plaws li. Qhov zoo siab tshaj ntawd ces yog Nkauj Ntsuab txiv los kuj tseem nyob thiab, tiam sis nyob li ntawd nws niam ces tsis dim lawm. Ces lub sij hawm ntawd lawv cov ntawd thiaj li yog cov dim kiag xwb. Tag nrho lawv lub zos muaj peb plaub leeg uas thiaj li tseem dim muaj txoj sia lawm xwb. Txij li thaum ntawd los ces lawv haj yam tsis muaj kev cuam tshuam nrog lub neej sab nraud nrog cov neeg sab nraud ntxiv li lawm. Lawv haj yam zais lawv tus kheej thiab zais lub neej zoo. Ces thaum no zoo yam li Ib Pais lub qhov txhab ntawm cov npab ces cov ntshav kuj qhuav lawm, tiam sis nyob li ntawm lub qhov txhab uas nyob rau ntawm tus qab duav pus ces ntshav tseem ntws. Zeej Yim thiaj li yuav tsum tau hloov dua daim khaub hlab tshiab, tiam sis lub qhov txhab ntawm qab duav pus ces yuav tsum tau daws nws daim ntaub tsiaj ntawd kom pom lub nraub qaum. Ces txhua txhua zaus yuav hloov dua cov tshuaj tshiab mas yeej ua rau Ib Pais nws txaj muag rau Zeej Yim kawg nkaus. Ho nyob li ntawm lawv Zeej Yim los yeej tsis pom qab yuav tsa qhov muag los mus ntsia rau Ib Pais lub nraub qaum li thiab. Thaum no tom qab uas Zeej Yim qw tshuaj rau Ib Pais tag, ces Ib Pais thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, koj yuav tsis nug li los hais tias kuv puas tau muaj txwj nkawm los yog muaj tus hlub tus tshua? Thaum no lauj, qhov uas Zeej Yim xav paub Ib Pais twb tsis qhia, qhov uas Zeej Yim nws xav hais tias tsis zoo noog, Ib Pais ho yuav qhia rau Zeej Yim. Zeej Yim thiaj li hais tias, Ib Pais, kuv tsis paub os, tiam sis tas li kuv xav lawm mas ib tug muam zoo nkauj li ntawm no yeej yuav tsum muaj hluas nraug muaj Hmoob tuaj sib txeeb xoj sib txeeb tham lawm. Tiam sis tas no koj twb muaj txwj muaj nkawm lawm los yog koj tseem ua hluas nkauj nyob? Thaum no Ib Pais thiaj li hais tias, Zeej Yim, koj mas twb ntev tas no los tseem hais lus mos hais lus muag li qub. Ntshe hluas nkauj mas yuav raws ua nri ua nrees, ntshe twb yuav ua rau Mooj Tab nws muab hlwb tag nrho rau koj thiab. Zeej Yim thiaj li hais tias, Mooj Tab yog ib tug neeg siab loj siab dav thiab yog ib tug neeg txawj xav, tiam sis tej zaum yuav muaj tej thaum uas ua rau nws mob siab ntsim siab los ntshe kuv kuj yeej tsis paub thiab. Thaum no ces Ib Pais thiaj li hais tias, Mooj Tab yog ib tug neeg siab loj siab dav tiag los? Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog los mas. Ces Ib Pais thiaj li hais tias, Peb poj niam txawm siab loj siab dav npaum twg los txoj kev hlub ntshe yuav faib tsis tau rau leej twg ntxiv. Tsis txhob ua siab phem rau Mooj Tab na, tsis xav kom Mooj Tab tau tog ib txoj kev tsaus ntuj thiab. Zeej Yim nws mloog rau Ib Pais tus ntu lus, zoo yam li ib pais rau leej twg tsis txaus lub siab qhov twg los dua lawm. Zeej Yim ob nrog ib pais tham tham zoo yam li nws kaj siab lawm, ces Zeej Yim thiaj li hais rau ib pais hais tias, koj qhia puas tau hais tias vim li cas lub sij hawm ntawd koj thiaj li khiav rov qab mus thiab? Ces ib pais thiaj li hais tias, koj xav paub qhov tseeb tiag los? Yog hais tias muaj zoo caij nyoog kuv mam li qhia rau koj. Yog tias koj qhwv kuv qhov mob tau lawm ces wb kav tsij sawv kev mus ntxiv tsam ces ib pliag ho qeeb rau wb lawm. Thaum no los nkawd rov qab los taug txoj qub qab ke txhawm rau qhov yuav los mus rau ntawm lub taw roob uas thaum nkawd los mus ntsib tus dais ntawd, Kim Tsua ntawd thiaj li yog Kim Tsua uas yuav rov qab los xuas tau txoj qub qab ke yuav mus rau hauv ib pais lawv lub zos. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag tsam ib nyuag cim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.